Нетерим, бул жалгандан бакыт таппай өтөрим. Желди жүрүк шылхы минбей жалганда, аламанда атоздурмай кетерим. Казак болуп туумаганда нетерим, өкүнүштөн өртүнөрим өтөмүн. Касиетте домбыраны колго алмай, коңурумду әвереттен кетерим. Казакпын бойымдағы қан қазақ, мен қазақпын мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жаны мен қуанс екен бар қазақ. Мен қазақпын түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Kazak bolup tuğmağanda ne terim, kalay baska bayraktardı göterim. Jeti bir dey kazınamdan ayrılıp, jet atamdı şattay almay yeterim. Kazak bolup tuğmağanda ne terim, konak jaylık jayın bilmey yeterim. Kımız şubat kazı karta kurtmaysız, kadır kaşıp karnım aşı göterim. Бойымдағы қан қазақ, мен қазақпын мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жаны мен қуанс екен бар қазақ. Мен қазақпын түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ, бір қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Бойымдағы қан қазақ, мен қазақпын мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жаны мен қуанс екен бар қазақ. Мен қазақпын түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Мен қазақпын бойымдағы қан қазақ. Мен қазақпын мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жаны мен қуанс екен бар қазақ. Мен қазақпын түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Бүгін мінекей біздің абыралы өңірі қайнар ауылымызда үлкен мереке, үлкен той. Өздеріңіз көріп жатсыздар, осы біздің бүгінгі мына алдымызда тұрған жас азаматтар сияқты бүкіл республика көлемінде тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына арнап барлық жерде де осындай қуанышты күндер өтіп жатыр. Бүгін мінекей алла тағала нәсіп етіп 21-ші ғасырдың 21-ші жылдың қаңтар айының 21-ші жұлдызына осындай игілікті біздің есімімізге жазыпты. Бұл енді тәуелсіздіктің 30 жылдығы болғаннан кейін басқа мемлекет, басқа елдерде, басқа елді мекендерде біз ерекше халықпыз, ерекше елміз. Өйткені біз полигонның құрбандарымыз, біздің ата бабаларымыз, жақын жуықтарымыз барлығы да осы полигонның құрбандары болған. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, бауырымыз бүтін болсын, жасасын қазақ елі. Бисмиллахиррахманиррахим. Ата қамқор мейірімді Алланың атымен бастаймын. Құранлы өзі қолдасын, ешаманыз болмасын. Әумин, әумин. Мереке құтты болсын. Осы жастардың осы мерекесі жақсылыққа бастасын, береке бірлікке бастасын. Патшамызға әділдік берсін. Тіліміз, діліміз, мәдениетіміз, дәстүріміз, діліміз өркендей берсін. Айтқаныңыз. Садағын аман болсын. Әумин.
Айтқан. Асқан берекелік, бейбітшілік тыныштық болсын. Бір алла өмір рахмет. Vatanımızı olsa kabul et. Allah Allah! Мінекей менің артымда осы ел көшкен жерге қойылған белгі монумент деп атаймыз. Осы монументтің қасында тұрмыз. Бүгін өздеріңіз білесіздер енді мінекей барлық жерде өтіп жатқандай осы бір тамаша нәрсе, тамаша керуен бүгін біздің ауылымызда, қайнарымызда қасиетті өтіп жатыр. Құрметті халайық, ұла үлкен игі бастама іс жалғасын тауып жатыр. Қазақ елінде
Егеменді еліміздің іргесі берік болсын деп, береке бірлік болсын, байлық болсын, халық қазақ елі өркендеп, мына дүние жүзінде ғаламда өз орнын алған мемлекет әр заман өсе берсін деген үлкен игі іске, үлкен іске бастама жалғасы тауып отыр біздің абыралы қайнарымызда. Жасасын абыралы қайнар! Ассалаумағалейкум қазақ елі. Бүгінгі менің туым мақтанышым, менің елім тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына байланысты осы арнайы челленджімізді Шығыс Қазақстан облысы Абыралы өңірі Қайнар ауылынан бастап өзіміз бастама көтеріп осы Шығыс өңіріндегі барша ауылдарға, барша аудандарға осы челленджді әрмен қарай жолдап қаламыз. Қабыладыңыздар, тұғырында тамыр жайған көк туымыз жасай берсін. Қазақстанымыздың тәуелсіздігі баянды болсын. Көгімізден күн көтпесін. Жасай беріңіздер. Бар бол қазақ елі.